Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat lagi duduk bersama dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan dengan pertambahan ilmu agama membuat perbekalan kita yang akan kita bawa setelah kematian nanti diterima oleh Allah Azza wa Jalla dan layak mendapat ganjaran yang setimpal. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Topik yang akan menjadi pembahasan kita pada pagi ini adalah wasiat yang keenam. Wasiat yang keenam di bawah tajuk saum atau puasa. Berdasarkan buku ini, wasiatku untuk ahli keluargaku. Wasiat yang keenam yaitu saum atau puasa. Lihat halaman 61. 61. Dan dengan takdir Allah, pembahasan ini bertepatan pula dengan puasanya kita pada hari Tasu'a, hari yang ke-9. Bagi rakyat Malaysia, karena esok hari Jumaat adalah Ashura, 10 Muharram, yang sangat digalakkan agar berpuasa. Kita juga berpuasa pada hari ini yang dipanggil dengan Tasu'a. Tasu'a maknanya 9. Puasa 9 Muharram. Untuk membezakan antara puasa kita dengan puasa Bani Israel. Yang ketika itu di Madinah, baginda dapati orang-orang Bani Israel juga berpuasa. Karena mereka mengingat keselamatan Nabi Musa dan Bani Israel ketika menyeberang Lautan Merah daripada kejaran Firaun. Dan Nabi SAW anjurkan untuk membezakan puasa kita dengan puasa Bani Israel. Selain 10 Muharram, kita juga hendaknya puasa sehari sebelumnya, yaitu 9 Muharram. Nah, dengan takdir Allah,
Hari ini pula kita akan bercakap tentang puasa, atau dalam bahasa Arab disebut dengan saum. Hadirin dan hadirat, saum atau puasa adalah satu ibadat yang tidak kurang pentingnya berbanding ibadah salat. Kalau kita semua tahu tentang kelebihan ibadah salat, kita juga perlu tahu tentang kelebihan ibadah saum atau puasa. Ibadah puasa sangat besar ganjarannya, sangat besar pahalanya. Puasa adalah ibadah lama. Puasa adalah ibadat lama sejak zaman silam. Nanti kita akan sebut dalilnya. Mengapa puasa ini bukan hanya bermula zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi puasa sudah wujud sebelum kedatangan Nabi terakhir. Puasa sudah wujud di zaman Nabi Nuh. Apalagi pada zaman Nabi-Nabi Bani Israel. Nanti kita akan buktikan dan nyatakan hujah atau dalilnya. Dengan berpuasa, seseorang mudah mendapat sifat taqwa. Satu sifat yang sangat istimewa, yaitu ketakwaan. Oleh sebab itu, kalau ingin mendapat sifat takwa, puasa salah satu syaratnya. Puasa yang sempurna bukan saja mesti meninggalkan perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa, tapi puasa yang sempurna kita juga mesti meninggalkan segala perkara yang dapat menghabiskan pahala puasa. Ustaz ulang sekali lagi, puasa yang sempurna bukan saja kita mesti meninggalkan perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa, makan, minum, jima dan lain-lain. Kita juga pada masa yang sama mesti meninggalkan perkara-perkara yang boleh menghabiskan pahala puasa. Kita puasa, tapi kita dedahkan aurat di khalayak ramai. Kita berpuasa, kita berbohong. Kita berpuasa, kita mencuri. Kita berpuasa tapi durhaka dan meninggikan suara kepada ibu bapa. Memang puasanya sah, tapi puasa atau ganjaran puasa boleh jadi kosong, tidak ada nilainya. Sungguh banyak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebut perkara tersebut. Antara lain sabda Nabi, "Man lam yada' qaula zur wal 'amala bih, falaisa lillahi hajatun fi ayyada'a ta'amahu wa syarabah." Barang siapa yang dalam berpuasa tidak dapat meninggalkan ucapan atau perbuatan yang tidak baik, maka dia tidak perlu berpuasa.
Allah tidak berhajat kepada puasanya. Man lam yada' qawla zur wal amala bih, falaisa lillahi hajatun. Allah tak berhajat dia terus berpuasa. Maknanya puasanya juga sia-sia. Dia berpuasa tapi masih lagi tikam nombor ekor sebagai contoh. Dia berpuasa masih lagi suka berbohong, mengumpat, dedah aurat. Semua perbuatan tersebut walaupun tidak membatalkan puasa, tapi menghabiskan pahala puasa. Itu maksudnya. Setiap orang yang beriman wajib melakukan puasa Ramadan. Setiap orang yang beriman wajib melakukan puasa Ramadan selama 1 bulan dalam 1 tahun. Semua kita tahu itu wajib. Sedangkan puasa Arafah, puasa Ashura, esok insya-Allah, puasa Tasu'a, puasa hari-hari putih, puasa hari Senin, hari Khamis, ia termasuk puasa-puasa sunat yang bila kita lakukan sangat besar ganjarannya. Seperti janji Rasul sallallahu alaihi wasallam, siapa puasa hari Ashura 10 Muharram, Allah Subhanahu wa taala akan hapuskan dosanya setahun yang lalu. Siapa yang puasa hari Arafah, Allah akan hapuskan dosanya 2 tahun, setahun sebelumnya dan setahun yang akan datang. Allahu Akbar. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hal ini. Lihat surat Al-Baqarah ayat 183. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Nah, selain Allah menyuruh orang-orang yang beriman agar melakukan puasa, yang tentu saja maksud ayat ini pada asalnya puasa Ramadan, oleh sebab itu rosak iman seseorang mukmin, rosak iman seseorang muslim apabila dia tidak berpuasa padahal dia tidak uzur. Kemudian Allah sebut, sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Ini memberi isyarat bahawa puasa bukanlah ibadat baru. Setiap umat, rasul-rasul terdahulu juga ada puasa. Walaupun barangkali cara berpuasa mereka berbeza dengan berpuasa kita, itu bab syariat. Seperti umpamanya puasanya orang-orang Yahudi, Bani Israel. Itu tidak ada sahur. Tapi puasa umat Nabi Muhammad sangat-sangat digalakkan kita bersahur. Sebagaimana sabda Nabi, tasaharu fa inna fis sahuri barakah. Bersahurlah kamu,
makan sahurlah kamu, karena dalam makan sahur itu ada keberkatan. Hadis lain, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahhirin. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas orang-orang yang makan sahur. Nabi juga bersabda, Al-farqu baina siyamina wa siyamil yahud aklatus sahur. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, pembeza utama antara puasa kita dengan puasa Yahudi adalah makan sahur. Allahu Akbar. Adapun penghujung ayat la'allakum tattaqun, mudah-mudahan dengan berpuasa kamu menjadi insan yang bertakwa. Ini dia antara lain matlamat kita berpuasa supaya kita dapat tergolong insan yang bertakwa. Diperkuatkan lagi ayat tersebut dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang kita sebut dulu menjelang Ramadan. Nabi selalu ucap ungkapan ini setiap datang bulan Ramadan di zamannya. Atakum Ramadan syahrun mubarak. Kamu sedang berada di ambang pintu bulan Ramadan, bulan yang penuh berkat. Faradallahu azza wa jalla alaikum siyama. Yang pada bulan tersebut Allah wajibkan ke atas kamu berpuasa. Nabi explain kewajiban puasa pada ayat tersebut, walaupun tidak disebut Ramadan, yang dimaksudkan dengan puasa wajib itu adalah pada bulan Ramadan. Bulan Ramadan sangat banyak kelebihannya. Dibuka segala pintu syurga, ditutup segala pintu neraka, diikat dan dibelenggu semua syaitan. Pada bulan tersebut ada satu malam yang disebut dengan Lailatul Qadar. Semua itu telah kita jelaskan menjelang Ramadan yang lalu. Okey, itu tentang pendalilan. Yang membuat kita ini jadi yakin begitu hebat kedudukan ibadat puasa karena dalil, bukan sekedar dengar cakap orang. Di sinilah di antara kelebihan buku-buku yang Ustaz tulis. Setiap poin ada dalilnya, ada hujahnya. Sama ada dari Al-Quran atau hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, barulah kita yakin. Macam mana nak yakin bila kita tak tahu dalil? Hanya dengar cakap-cakap orang. Karena orang ramai telah buat, kita pun buat. No. Islam tidak macam itu. Agama Islam agama yakin. Keyakinan hanya boleh muncul bila ada hujjah atau dalil atau argument, terutama dari Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apalagi kandungan buku ini mengandungi 50 wasiat untuk keluarga kita walaupun kita telah meninggal dunia, agar mereka baca. Dalamnya ada 50 wasiat. Kita baru bercakap hari ini, baru 6. Sangat bagus untuk ditinggalkan kepada keluarga, anak, cucu.
Walaupun kita telah meninggal dunia, sedang berada di alam barzakh, alam kubur, keluarga, adik-beradik, anak cucu baca, sehingga mereka menjadi muslim-muslimat yang baik insya-Allah. Hadirin dan hadirat, Islam bukan agama yang amalannya berdasarkan amalan orang ramai, bukan. Ustaz selalu sebut, Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam Al-Quran surat Al-An'am ayat 116. Al-An'am 116. Apa kata Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang juga menjadi pengajaran bagi kita selaku umatnya? Wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Andai kata kamu taati, hai Muhammad, andai kata kamu patuhi kebanyakan manusia di atas muka bumi, wa in tuti' aktsara man fil ardi, jika engkau hai Muhammad taati, patuhi, turuti kebanyakan manusia di atas muka bumi, yudilluka an sabilillah, niscaya mereka akan menyesatkan kamu dari jalan Allah. Ini memberi isyarat kita selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangan beramal karena amalan itu banyak dilakukan orang. Belum tentu itu betul. Itu sebabnya mengapa murabbi, udai selalu mendapat tantangan, bukan saja daripada orang biasa, bukan saja dari kalangan jamaah, bukan saja dari kalangan orang ramai, tapi juga mendapat tantangan dari orang-orang yang bergelar ustaz. Sebab ada di antara penyampaian yang disampaikan ustaz, karena ada dalilnya, ustaz cakap. Sedangkan ustaz kadang-kadang bercakap beza, tanpa membawa dalil dan hujjah. Sehingga satu demi satu pengikut mereka yang mau berfikir, apalagi mereka yang berpendidikan, ikut hujjah, tinggalkan pandangan tersebut. Ini yang membuat mereka akhirnya marah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Memang bila kita berdakwah berdasarkan Al-Quran dan sunnah Nabi yang sahih, yang dipanggil dengan watawasaw bil haq, berpesan-pesan dengan kebenaran, dan kebenaran itu adalah segala yang datang daripada Allah atau segala yang tertera dalam Al-Quran, juga segala yang datang dari Rasulullah melalui riwayat yang sahih, hadis-hadis Nabi yang sahih. Itulah kebenaran. Bila disampaikan, orang suka banyak, seperti para jamaah sekalian, suka dengar bila dibawa dalil dan hujjah. Tapi tidak kurang juga ramai yang benci. Di sinilah rahasianya. Dalam surat Wal Asri, setelah watawasaw bil haq, kita disuruh supaya watawasaw bis sabri, sabar.
Nah, sabar nanti sangat erat hubungannya dengan saum, puasa. Sabar, as-sabru, puasa, as-saumu punya persamaan yang sangat banyak. Nanti kita jelaskan. Marilah kita jadi orang-orang yang bijak, yang mau gunakan fikiran, sebab orang-orang yang berpendidikan mereka dah terbiasa dengan slogan "Show me the proof", tunjukkan kepadaku apa dalilnya, apa buktinya, apa hujahnya, baru aku percaya. Show me the proof. Lebih-lebih lagi lah bila berkaitan dengan agama. Lebih-lebih lagi lah yang berkaitan dengan alam ghaib. Mesti ada dalil. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan tersebut. Okey, kita teruskan dengan pencerahan. Menurut bahasa, as-saumu atau puasa membawa makna imsak, yakni menahan. Dalam puasa kita mesti imsak. Imsak maknanya menahan. Dalam puasa, orang yang beriman mesti menahan diri daripada apa saja yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang Ustaz maksudkan. Bukan saja menahan dari makan minum, tapi segala yang Allah tidak suka, kita mesti tahan. Jangan bohong. Jangan dedah aurat di khalayak ramai. Jangan durhaka pada ibu bapa. Bukan saja terhadap perkara yang haram, malahan juga mesti menahan diri dari beberapa perkara yang halal. Seperti makan, minum, jima di siang hari, walaupun isteri sendiri. Tak boleh lakukan, padahal itu semua halal pada asalnya. Tapi karena dilarang oleh Allah melakukan itu semua pada siang hari, kita tahan. Itu makna asal as-saum. Itulah sebabnya bulan Ramadan disebut juga dengan panggilan bulan sabar. Ramadan selain dipanggil dengan bulan puasa, Sahrus Syaum, Syahrus Saum, bulan puasa, ia dipanggil juga dengan bulan sabar. Syahrus Sabrin, bulan sabar. Sebab sabar juga menurut bahasa maknanya imsak. Sabar juga membawa makna imsak. Ustaz pernah jelaskan sebelum ini. Salah satu fitnah yang melanda manusia namanya fitnah syahwat. Minum arak, berjudi, berzina. Itu fitnah syahwat. Penyebabnya karena terlalu ikut hawa nafsu. Macam mana cara untuk merawat fitnah syahwat? Jawabnya as-sabru. Sabar. Sabar maknanya menahan. Oleh sebab itu bila ada hasrat ingin berzina, lalu kita tahan, lalu kita sabar, sabar dengan makna menahan, tak jadi berzina. Jadi as-saumu maknanya puasa, as-sabru maknanya sabar. Kedua-dua perkataan ini dalam bahasa Arab dari sudut bahasa
ia membawa makna imsak, menahan. Sebab saum iaitu puasa dan sabar, kesabaran, mengandung makna yang sama dari sudut bahasa, iaitu imsak atau menahan. Sebagaimana fadilat sabar mendapat pahala tanpa hisab, sabar akan dapat pahala ganjaran dari Allah tanpa batasan, unlimited. Maka puasa juga mempunyai fadilat demikian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis qudsi. Apa kata Allah dalam hadis qudsi? Semua amal anak cucu Adam adalah untuk mereka kecuali puasa. Puasa adalah untuk aku, kata Allah, dan aku akan beri ganjaran puasa sesuka hatiku. Allahu Akbar. Ganjaran puasa ni Allah tak bagi macam Allah bagi untuk ibadat lain, haji, umrah, zakat, salat. Dia ada limitnya. Tetapi puasa, Allah akan beri ganjaran sesuka hati Allah, sekehendak Allah. Riwayat Imam Muslim, hadis qudsi. Sebagaimana kelebihan kesabaran, sehingga ucapan para malaikat kepada penghuni syurga, Allahu Akbar, dalam surat Ar-Ra'd ayat yang ke-24. Apa kata malaikat kepada penghuni syurga? Salam. Tapi bukan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bukan. Bunyi salam dari malaikat kepada penghuni syurga, Salamun alaikum bima sabartum. Selamat sejahtera untuk kamu sekalian, hei penghuni-penghuni syurga, berkat kesabaranmu dulu ketika di dunia. Bima sabartum. Disebabnya Allah Subhanahu wa taala sebut kelebihan sabar ini luar biasa. Antara lain Allah sebut pada ayat 10 dari surat Az-Zumar. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya Allah akan beri ganjaran kepada orang-orang yang sabar di akhirat nanti bighairi hisab. Ada dua makna bighairi hisab. Masuk syurga tanpa dihisab. Makna kedua, Allah beri ganjaran puasa nanti di akhirat unlimited. Tidak ada limitnya. Luar biasa. Ini yang Ustaz katakan kehebatan ibadat puasa. Ini belum lagi bila kita lihat hadis-hadis sahih yang lain. Sabda Nabi, salah satu daripada pintu syurga namanya Babur Rayyan, pintu Rayyan. Itu nama pintu. Selanjutnya kata Nabi, pintu tersebut hanya boleh dimasuki oleh orang-orang yang berpuasa sahaja. Maknanya, ada pintu khas untuk orang-orang yang berpuasa sebagai satu penghormatan. Allah dan Rasul tak pernah sebut adanya pintu jihad, ada pintu salat, ada pintu haji, ada pintu umrah, ada pintu zakat. Tak.
Tapi untuk ibadat puasa ada special pintu, namanya Rayyan. Hadirin dan hadirat, di antara pengajaran yang dapat kita ambil dari surah Al-Baqarah 183 tadi, yaitu ayat yang berbunyi, Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Di sini Ustaz sebut beberapa pengajaran yang dapat kita ambil. Yang pertama sekali, tujuan puasa diwajibkan oleh Allah agar kita menjadi insan yang bertakwa. La'allakum tattaqun. Mengapa kita perlu menjadi insan yang bertakwa, Pak Ustaz? Allahu Akbar, sungguh banyak kelebihannya. Allah sebut dalam Al-Quran, syurga hanya untuk orang-orang yang bertakwa. Ayat 133 dari surat Ali Imran. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Syurga disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Allahu Akbar. Jangan bermimpilah nak masuk syurga kalau tidak berusaha di dunia ini agar jadi insan yang bertakwa. Salah satu cara untuk menjadi insan yang bertakwa, puasa. Dalam ayat di atas tersurat janji Allah bahawa sesiapa yang berpuasa, niscaya dia akan menjadi insan yang bertakwa. Ini adalah janji Allah dan Allah tidak pernah mungkir janji. Allah tak pernah mungkir janji. Sebagaimana firman Allah pada ayat 194 Ali Imran yang kita baca setiap malam ketika bangun untuk qiyamul lail. Bermula dari ayat 190 hingga ayat 200. Yang bermula, Innal ladzina qalu Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Itu ayat 190. Ayat 194 pula, Innaka la tukhliful mi'ad. Sesungguhnya engkau, ya Allah, tidak pernah mungkir janji. Jadi Allah berjanji, bagi yang berpuasa, dia akan mendapat gelaran orang yang bertakwa. Jika ditanya, mengapa saya tidak juga menjadi insan yang bertakwa, padahal sudah puluhan kali Ramadan saya lalui dan tidak pernah tinggal kecuali uzur syar'i. Karena haid, karena nifas, itu pun saya sudah qada. Dah puluhan tahun Ramadan saya berpuasa, tapi mengapa saya belum juga jadi insan yang bertakwa? Padahal Allah dah janji, jika berpuasa kamu akan jadi insan yang bertakwa. Hadirin dan hadirat masih ingat makna takwa? Takwa menurut Sayyidina Ali, inilah definisi takwa yang paling tepat, komprehensif, singkat tapi padat. Al-imtithalu bil awamir wal ijtinabu bin nawahi. Takwa ialah kita buat apa yang Allah suruh dan kita jauhi apa yang Allah larang.
Tapi mengapa sekian puluh Ramadan telah berlalu, kita masih lagi buat maksiat, masih lagi perkara-perkara yang Allah suruh kita tak buat, justru yang Allah larang kita langgar? Kan itu maknanya kita belum jadi insan yang bertakwa sebenarnya. Coba dengar penjelasan berikut. Dalam hal ini untuk menjawab pertanyaan di atas secara jujur, jawaban kita cenderung kepada sebab yang kedua. Puasa kita yang tidak sempurna. Jawaban kita cenderung kepada jawaban yang kedua. Sebab bila puasa kita tidak memberi kesan menjadi insan yang bertakwa, tidak jadi manusia yang taat, hanya ada dua kemungkinan. Kemungkinan pertama, Allah mungkir janji. Subhanallah, Maha suci Allah daripada mungkir janji. Jawapan yang kedua, puasa kita yang tak sempurna. Tak sebagaimana puasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari dua jawapan itu, mustahil kita katakan Allah bohong, mungkir janji. Sebab Allah tidak pernah mungkir janji. Nah, kalau begitu Pak Ustaz, jawapan yang tepat, mengapa kita puasa sudah sekian bulan, sekian tahun, sudah sekian Ramadan kita lalui, tapi tidak juga menjadi insan yang bertakwa? Jawabannya yang tepat, besar kemungkinan puasa kita tidak ikut puasa sebagaimana yang disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya kita memang berpuasa, tapi kita hanya puasa daripada perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa. Memang tak makan, tak minum, tak jima'. Tetapi sayangnya kita tidak menjauhkan diri daripada perkara-perkara yang dapat menghabiskan pahala puasa. Seperti masih mendedahkan aurat di khalayak ramai, masih lagi mengumpat, berbohong, meninggi suara kepada ibu bapa dan lain-lain. Demikianlah hadirin dan hadirat, lebih kurang 40 minit pembahasan kita tentang topik as-saum, iaitu puasa. Dan berikut ini